لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ti daalifa kpamba be bɛ nyɛviya ni ka ti ku tooi tam bɛ yɛla, ka bɛ shɛba dii bi wum bɛ niŋgbuna nyaɣisim ti suhuri n Duuma Naawuni tiri ba. Ti daalifa kpamba maa zaa n Duuma Naawuni tim ba alaafee, ban mali alaafee pahim ba, ban ka alaafee n Duuma Naawuni tim ba alaafee. Sheikh Said Abubakar Zakaria, Sheikh Tanko Abubakar Ishaq, Sheikh Abdussalam Ahmad, ti suhuri n Duuma Naawuni tiri bɛ mini bɛ iyali zaasa n Duuma Naawuni zaŋ ba pahi a gulinsi puuni. Naawuni guli bɛ nyɛviya ti Duuma Naawuni chɛli ti mini ba zaasa ka ti beli tabi chaŋ katiŋa n Duuma Naawuni niŋmi ti mini ba katari. Lala ka ti lahi niŋdi adua n tiri ti mabiya Mr. Kamil Chandiba Enterprise ŋuni n kuri ariziki ka di kanna zaa radio ka n Duuma Naawuni daba niŋdi anfaani. O yihiri shɛli maa Naawuni timo din garili, o daabiligu maa Naawuni yɛligim li too, Naawuni gulo ka chɛ din yɛn nyɛ ŋɔ. Wa ba Alhaji Abubakar Chandiba Naawuni chɛlo taali, Naawuni zumo nambɔɣu, Naawuni chaɣ ti daadɔɣa paaba n Duuma Naawuni mini o iyali Naawuni zaŋ ba pahi o gulinsi puuni. Naawuni niŋmi ti mini ba ka tari ka ti bi zali ka niŋdi adɔɣa tiri yili ŋɔ lana. Alhaji Mahamadu o gba nyɛla ŋun daa kɔŋ o paɣa, paɣa maa n Duuma Naawuni chɛlo taali, Naawuni zumo nambɔɣu, Naawuni deemi o saandi ka niŋ haske niŋ gballi maa ni. O yi daa maa mi Naawuni di chaɣ di birim mo n Duuma Naawuni di chɛ ka o nyaan la bo kana o ni mali niya viɛla shɛŋa zaa Naawuni chaɣ di ti tooni. Ti mabihi ban be sambanni zaa dunia luɣili kam, Laribaawa tinsi n nyɛli, ya polo n nyɛli, silimiin tinsi, ban mali ʒii gbana Naawuni pahi timba tuun suma, ban ka ʒii gbana Naawuni timba ʒii gbana n Duuma Naawuni timba tuun suma ka larigi ba ka gubi nyɛviya tiba yɛli biɛɣu kam Naawuni guli ba sambani maa ni. Lala ka ti lahi niŋdi adua ti dapali be Dubai, Imarat, ka yɛn ni ti niŋ adua ti o ba Haji Habibu Gbanjili zuŋɔ nyɛ o yuma ayi kpɛbu gballi puuni. Naawuni chɛli o taali. Afa Habibu n Duuma Naawuni zumo nambɔɣu, Habibu Gbanjili n Duuma Naawuni chɛli o taali, n Duuma Naawuni zumo nambɔɣu, Naawuni chɛ ka di nyɛla o bela vuhim ni na. Naawuni ŋmaligi n ʒii ŋɔ kpahi o ka chɛ ka o wum nyaɣisim kiyama. O bia maa mi gba n Duuma Naawuni gul o tiŋ maa ni. Naawuni yolisim o ka ti o tuun viɛla ka niŋ alibarika niŋ o nyɛvili ni. Naawuni guli nyaaŋa ti ti zaasa. Ti daa dɔɣa bahigu chɛlila ti mabihi ban tumdi tuma zaa radio ni zaa TV tumtumdiba zaa Naawuni timba alaafee. N Duuma Naawuni guli bɛ nyɛviya tiba, Naawuni guli ba ka chɛ din yɛn labisi ba nyaaŋa. Abdulwasi Abdulrazak Abacha ti suhuri n Duuma Naawuni tiri bɛ gba ban n kanna ti kpuɣirili ka n Duuma Naawuni daba niŋdi anfaani TV nim zuɣu, Naawuni yom ba sanviɛlli. Bɛ yɛli saɣinda Naawuni malimli tiba. Afa so yɛn annaasu fi masajidihim wallahu fi qada'i hawaijihim. Saha shɛli daadama yi ti be Naawuni tuma ni, jiŋli ni nyɛli, fasiya nyɛli ka bɛ wuhiri karima. Naawuni tuuni kam nyindee ni tumdili bɔri di laara Naawuni sani. To a yɛli shɛŋa din di yɛn saɣim Naawuni gba yɛn yiɣisimi zali maandili tira. N Duuma Naawuni malimi bɛ ti mini ba zaasa yɛla. Naawuni niŋmi ti ka tari. Zuŋɔ dalla ti daa yɛli yɛtɔɣa zaŋ kpa layya polo, ka saha maa daa bi tooi saɣi ka ti labila zuŋɔ dabisili ŋɔ ni ti ti lahi yɛli di yɛtɔɣa biɛla Naawuni ni baligi shɛli ti ti. Layya tuma n mabihi di tu ni ti baŋ ni laara tuma n nyɛli. Laara kara m be di puuni ka di tu ni nyɛ ŋun yɛn pali ŋɔ ka a viɛligi a nia ka niŋ a suhu kasi ka baŋ ni tuun shɛli a ni tumdi maa n Duuma Naawuni yu tuma maa pam, di zuɣu Naawuni ni tibigim shɛli a gba tibigim li. Kamani Anabi sallallahu alaihi wasallam ni yɛla shɛm, ma amila ibnu Adama yawma an-nahri amalan ahabba ila Allahi min iraqati damin fa'azzimu ma azzama Allah. Adam bia bi tum tuuni chimsi chuɣu dali ka n Duuma Naawuni yu tuuni maa n ti lahi paai ʒim kpaabu. Fa'azzimu ma azzama Allah, binshɛli Naawuni ni tibigi i gba tibigim li. Di so layya. Bɛ yuya ni musulimi ya pali ka kpaŋ a maŋa ka a mini a ya tum tuun shɛli maa laara tuma m-bala. Miri ka a tum tuun shɛli din bi ya ti a laara. Chɛ ka suhu ŋɔ maa niŋ kashi, ka kpari layya maa ka fuhibu zuɣu. A kparila layya maa a Duuma Naawuni m-puhi a ni a pa ka a mali yiko ka shiri yɛ tibigi li. Miri ka a kpara ka di nyɛla fuhibu. Yi nyɛ zaɣilanahi maa, zaɣila a nyɛ nahi maa, ka nahi maa mini zaɣila nahi maa, wula ka a nya ba? A nya m piɛɣu maa, m piɛɣu maa ma tamali zaa o kpee kani. Subhanallah! Tuun shɛli ti yɛ tumdi ŋɔ, yɛla dibayi beni m ma bɛ musulinima vuui yɛli la yɛ pɔbu ni, ka vuui yɛli ka chɛnchɛn Duuma Naawuni tuuni kam o ni puhi ni yi tum. Vuumi yɛli, Di tu ni a mi ni tuuni kam a yɛ tum laara kara be di puuni. Kamani aaya ni yɛ kana ti yɛla Suratul An'am aaya 25. Kanduma Naawuni, Kanduma Naawuni yɛla m-wula m mabia, man ja'a bil hasana, na'am. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Wa man ja'a bisayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Ka yɛli wula din nyaaŋa? Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ka yɛli wula din nyaaŋa? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La sharika lah. Na'am. Wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa bi zaŋ nimaani. Qul aghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'. Wa la taqsibu kullu nafsin illa alayha. Wa la taziru waziratun wizra ukhra. Allahu akbar. Thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fi tahtalifun. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ard. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Kam aya ma zuɣuni kan dola bela bela wula kan Duuma Naawuni yɛli. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Tuun viɛlli kam zaasa daadam ni yɛ tumli. Lala zuɣu ka yɛla yaa viɛlgimi a niya. Viɛlgimi a niya domin pa laara bihi m-be di ni. Tuuni ka ba yɛ tum, chɛ ka niya maa viɛla domin laara shɛli a ni yɛn nya maa di timsi yaɣi. Afanim tila man jaa bil hasana maa maana bɔbigu. Kaman Abdullah ibn Mas'ud wa yɛli ni man jaa bil hasana ay man jaa bi la ilaha illa Allah. Ŋun kam kana biɛɣuni kiyama Ŋun kam zaasa ya tum tuuni kam ka di nyɛla o dihila la ilaha illallah n tabili ni lala tuun shɛli o ya tum maa, falahu ashru amthaliha, o mali lala tuuni maa tatobo laara laara 100 ka n Duuma Naawuni ya ti o. Tuun yindi ka a tum ka n Duuma Naawuni ya ti a laara 100. Ka afa shɛba mi yɛli ni man jaa bil hasana, ay man jaa bil imani wa amal salih, ŋun kam yi kana ni Naawuni yɛlimaŋli tibo ni tuun suŋ, ni tuun suŋ. Ni nyaɣi n Duuma Naawuni taa tuun shɛli a ni tum maa, o ya taa la laara ka naan taa di tatabo tatabo 100. Hadisul Kudusi ka n Duuma Naawuni yɛli, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha aw azid, ŋun kam zaasa yi tum tuun viɛlli, o mali di laara 100 kotomsi kaman Naawuni ya toori yi bɔra ka m pahi, aw azid n yi bɔra ka m pahi, domin Naawuni tooi pahi so lala hali ni kɔbisi yopɔin tuun viɛlli zaɣ yini. Bal lala niri maa nia yi viɛla ka so maa nyɛ kasi ka o tumli Naawuni zuɣu, n Duuma Naawuni tooi chɛ ka laara maa shee ŋun Naawuni kɔŋko ti yɛn mi. Di zuɣu m mabihi musulinima, tuun viɛlli bɔ saha ka tuun viɛlli leeri tuun viɛlli ka naan mali laada. Bɔ saha ka laara yɛn nyɛ laara, leeya yɛn nyɛ leeya shɛli a yɛ paa ka mali laada. Yɛla dibayi beni niŋmi katiŋ ka chɛ li. Piligu afanim yɛliya ni la hasanata bi ghayri iman. Tuuni kam a yɛ tumli ka Naawuni yɛlimaŋli tibo ka di puuni, to laara gba ka di puuni, di pa tuun viɛlli. La hasanata bi ghayri iman. Di zuɣu sharati m-bala, kaida m-bala, tuuni kam n Duuma Naawuni dabili ni yɛ tum ka lala tuuni maa Naawuni yɛlimaŋli tibo kani, to lala niri maa tuuni maa di ka tuun viɛlli, di pa tuun suŋ. A tumdi tuuni ka nyɛ baɣiyu maanda, a kparila yaa ka maandi yɛlimaanda, di kani. Tuuni kam daadam di yɛ tum ka lala tuuni maa ka Naawuni yɛlimaŋli tibo ka di puuni, wa ka di laara. La ilaha illallah. Din pahiri ayi, imaani maa be di bi nyaaŋa ka a tumdi la n Duuma Naawuni ni puhi shɛm, Naawuni zuɣu ka a tumdi li. Naawuni zuɣu ka a tumdi li. Ka di zuɣu man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ka yɛli wula di nyaaŋa? Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Ŋun kam mi tum tuun biɛɣu, Abdullahi ibn Mas'ud yɛliya, man jaa bis sayyi'a, yani man jaa bishirk, ŋun kam yi tum nyintaa bun pahi Naawuni zuɣu, lala ka ŋun zaya. Di pa lala taali kam n Duuma Naawuni ni je ka a tum li, to Duuma Naawuni o tira lahabali naan ku tum taali yinga shɛm maa, lala ka o yɛn sabi taali maa zaɣ yini. Fala yujza illa mithlaha, bɛ ku ti sa yoo naɣila di noo a ni tum shɛli maa. Kamiya ni ti nyɛ kpɛŋ ŋun mabihi musulinima. Kpɛmaa ka a yɛn nyɛ kaman Duuma Naawuni nambɔɣu yaa paa tariga. Tuun viɛlli zaɣ yini m-bala ka Adam bia nyɛ musulimi, ka o tum tuun viɛlli maa imaani nyaaŋa, ka tum li n Duuma Naawuni zuɣu, ka ti Duuma Naawuni ti o laara di tatibu hali ni 100. Ka Adam bia yaa tum taali zaɣ yini, taali zaɣ gaŋ maa n Duuma Naawuni bi chaɣ taali maa din na 100, ka o ti o taali zaɣ yinga, ka o ti o taali zaɣ yini. Laara piipiya ni taali zaɣ yin yini. Subhanallah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o yɛliya biɛɣu ni kiyama, man galabat ahaduhu asharatihi fakad halak. Ŋun taali zaɣ yin yini ka di sa nyaŋ laara piipiya, to o niŋ halaka. Taali zaɣ yini ka a tum ka bi saba taali zaɣ gaŋa, ka a tum tuun viɛlli zaɣ yini ka bi taa laara 100, ka taali zaɣ yin yingo maa ka di sa nyaŋ laara piipi ŋɔ, to a niŋ halaka. A niŋ halaka. Wa man jaa bisayyi'a. Fala yujza illa mithlaha. Hadisul Qudusi. Kpe ka alahi yɛn nyɛ Naawuni nambɔɣu. Ka n Duuma Naawuni yɛli, Wa man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha aw aghfir. Ŋun tum taali zaɣ yini, man Naawuni bɛ yo o sanyoo pahila taali gaŋ maa ka n yɛn sab o, n yi bɔra ka n nyahi li. Rawahu Muslim. N yi bɔra ka n nyahi taali maa, shee n Duuma Naawuni. Hadisul Kudusi la beni m-bɔri mi ni n Duuma Naawuni daba yɛn pa layiya ka viɛligi nia ŋɔ ka chaɣ iimaani beni. Anabi sallallahu alaihi wasallam ni Naawuni yɛliya ni ŋun niŋ nia ni o tum tuun viɛlli, man hamma amalan salihan, ŋun niŋ nia ni o tum tuun viɛlli ka bi tum, Naawuni yɛ ti o la laara. O yɛ ti o la laara. Ni o mi niŋ nia maa ka tum, n Duuma Naawuni ni o yɛ ti o la laara di di kɔtomsi piyaha. Naa maa dabili yi niŋ nia ni o yɛ tumla zaɣ biɛɣu ka bi tum, Naawuni ni o ti o laara. Nyamiya o, o niŋla nia ni o tum zaɣ biɛɣu, o ni bi tum maa zuɣu, n Duuma Naawuni o ni ti o laara. Amaa ni o yi tum, o ni sab o taali zaɣ yini. Ni domin din chɛ ka o yɛ ti o laara maa, o chɛla tuuni maa min jarra'i, man Naawuni zuɣu ka o chɛri li maa. O niŋla nia ni o tum zaɣ biɛɣu, ka lahi chɛ li man Naawuni zuɣu, din zuɣu ni ti o laara. M mabihi Musulinima, di yi paagi ka Naawuni ŋun nam ti ŋɔ maa nambɔɣu yi paai ŋ-ŋɔ, bɔ ka m mina zaa bɔri buɣim ni? Bɔ ka ti bɔri buɣim ni? Ka di zuɣu m mabihi Musulinima, layya nyɛla alibarika tuuni, layya nyɛla alkhairi bini, zom a Duuma Naawuni niŋmi so maa kashi tiŋa labina pɔi ka labi Alkur'aani ni. Anabi sallallahu alaihi wa sallam ni yɛli yɛla zuŋɔ dabisili ŋɔ bee dabisili shɛli din nyɛ chuɣu, Ma amila bnu Adama yawma nahri amalan ahabba ila Allahi min ihraqi dam ala innaha lata'ti yawma alqiyamati biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha wa inna ad-dama layaqa'u min Allahi bimakanin qabla an yaqa'a ala al-ardi fatibu biha nafsa. Adam ni zaŋ shɛli bahinda m-bala. La yɛtɔɣ dali, Adam bia bi tum tuun shɛli, ka n Duuma Naawuni yu tuun maa ti lahi paai ʒim paabu. Ka a yɛn kɔrigi, ka di nyɛla n Duuma Naawuni zuɣu ka a kɔrigira, ka a yɛn kɔrigi ka riya ka a tuma ni, ka riya ka tuma maa ni. Anabi ni o tira lahibali ni a nyɛ lala biŋkɔb so a ni kɔrigi maa. Ni o ya kala biɛɣu ni kiyama na ni o yila. O ya kala biɛɣu ni kiyama na ni o takarifiɛma. O ya kala biɛɣu ni kiyama na ni o kɔbiri. Ni amaa pɔi ka ʒim maa ti tɔɣi lu tiŋgbani ni, di yɛn maaki la luɣ shɛli polo Naawuni sani pɔi ka naan lu tiŋgbani ni. Ka di zuɣu, fatibu biha nafsa, zaŋ ya layya pabu n-niŋ yi suhuri kashi. Niŋmiya yi suhuri kashi ni layya pabu. Ka baŋ ni tuun viɛlli n-nyɛ li. Ti labina ti na bɔhiri, ti yɛn bɔhirila yimyim chana, domin saha maa kani. Biŋkɔb ŋun ni ŋun lee pari layya? Ti daa yɛla ya biŋkɔbiri bibanahi m-pari layya, Raakumi, nahu, ni piɛɣu ni bua. Tɔ amaa lala biŋkɔbiri anahi ŋɔ, a yi be dibanahi shɛli ni yɛn kali ŋɔ, di yi be biŋkɔbigu ni, wa bi pari layya. Arba'un la tajuzu al-adahi, a yi be dibanahi beni, di yi be biŋkɔbigu ni, tɔ nyin mira, o bi pari layya. Piligu, biŋkɔb so ŋun nyɛ nimbil yinlana, nimbil maa fɔɣimi, di yi nyɛla bɛ dɔɣi la lala di ka shɛli, amaa di yi nyɛla o yiɣisimi na ka di fɔɣi, nimbil maa ku tooi pa layya, o ni nyɛ nimbil yinlana maa. Al-awra. Albayyinu awruha, ŋun nimbil fo fɔɣi, ka fɔɣibu maa yi polo ka a ku nya o ka baŋ kpe nimbil fɔɣi m-bɔŋɔ, wai bari wula o ku pala ya. Ŋun pahiri ayi, al-arjaa, piɛwɔbili, o lurila wɔbili maa ka a yi nya o ka wɔbili maa yi polo zaa ka sokam baŋ piɛɣu ŋɔ wɔbili m-bala, a daanabi ni n-yɛli ni o bi parila ya, wai bari wula chɛl o. Din pahiri ata, Al-Kasira, Ŋun yilli kabigi taɣali bɛ bi niŋ o mi ka o nyɛ piɛla zuɣu lim ayi pa lala n-nyɛ o bɛ o beni amaa ka gbibi bɛ yɛtɔɣ shɛli ti kabigi yilli maa n-taɣili lala piɛɣu ŋɔ bi pari layya. Din pahiri anahi ŋun kɔɣisi lala halli ka a yul o ka nimdi maa lahi ka o niŋgbuna puuni ka di nyɛla kɔba noli, Naawuni gba je kɔba. O bi pari layya. Di zuɣu lala a yi be dibanahi ŋɔ, di tu ni n Duuma Naawuni daba baŋ ni lala binyahiri a yi be ni m-bala, di bi pari layya. Daadam ni lahi yɛn niŋ shɛm ka o layya kani, dini n-nyɛ ŋun kam kɔrigi pɔi ka limam na bi kɔrigi. Chuɣu dali m-bala, ka nyin bo yomyom limam na bi kɔrigi ka a gba n-kɔrigi, bɛ na bi puhi chuɣu ka a kɔrigi, Anabi ni yɛli ni di kani. Ni di kani, Man dhabaha qabla al-Eid falyu'id, ŋun kam kɔrigi pɔi ka bɛ na bi puhi Eidi, ni Anabi ni o labi pa, ŋɔ maa ŋuna o ku kɔrigimi nimdi ni bi ŋubi, amaa di ka layya puuni. Di zuɣu Anabi wasiya n-daa nyɛli ka o ti li, Wa an laa yadhbahu hatta yadhbaha al-imam, ŋun kam kpari layya miri ka o kɔrigi naɣila limam nti kɔrigi pɔi. Lala zuɣu ka bɛ bɔri ni a yi chaŋ Eid ni ka a ʒini n-wum khutuba n-naai ka nya limam ni kɔrigi ka a gba naan kuli ti kɔrigi, ŋɔ n-nyɛ layya. Dini n-nyɛ layya. Di zuɣu ti ni yɛn labila Alkur'aan ni pɔi ka naan kana ti nya n-nya wula ka a yɛn niŋ nimli maa. Di zuɣu n-diba Naawuni ni yɛli aaya la ti cham di zuɣu. Di yɛlikpeeni zaa ni nyɛ shɛli m-bala m mabia. Naam. Wahum laa yuzlamuun. Ŋun kam tum tuumbiɛɣu, bɛ bi yɛn yo o sanyo shɛli pahila zaɣ biɛɣu maa ko ka bɛ yɛn yo o, amaa bɛ bi yɛn di o zualinsi. Lala ka n Duuma Naawuni aadalichi ka di paai tariga. Naam. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. To Duuma Naawuni yɛli Anabi sallallahu alaihi wasallam ni o yɛli ma, Mani Anabi Muhammadu, n Duuma Naawuni dolisi ma mi n-ti tam so chibigi zuɣu. Di zuɣu ŋunkam yɛn doli ŋuna Anabi Muhammadu sunna, o yɛn tamla so chibigi maa zuɣu. Soli n-nyɛ li ka di nyɛla so piɛlli ka di yuŋ mini di wuntaŋ zaa neelinsi nyɛ yim. Taraktukum ala mahajjatil baydaa layluha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Mani Anabi n-chɛ n-yɛ tamla so piɛlli zuɣu. Soli maa kul tuhimi ka piɛla, yuŋ mini wuntaŋ ni zaa nyɛla yim dinzuɣu. To amaa n tiriya lahibali so bi yɛn niŋ halaka naɣila ŋun ŋmaligi ka chɛ soli maa. Ŋun ŋmaligi ka chɛ li. Di zuɣu ni o yɛlimi ti, N Duuma Naawuni doli so mi n-tam so chibigi zuɣu ka yɛli wula di nyaaŋa? Diinan qiyaman millata Ibrahima hanifa. Adiini shɛli din kul nyɛ din za tam, di bi gɔŋgɔŋ, di mi bi naɣilim naɣilim. Ka lahi nyɛ Anabi Ibrahima soli, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun ŋmaligi ka chɛ baɣiyuya, ŋ-ŋmaligi ka chɛ shiriku, ŋ-ŋmaligi ka chɛ buɣijɛmbo. Wa maa kaana mina al-mushrikiin. Wa maa kaana mina al-mushrikiin. Anabi Ibrahima daa na ʒi m-be buɣijɛmdiba ni, o daa ʒi m-be baɣiyumaaniba ni, o daa ʒi m-be shiriku niŋdiba puuni. Annabawa zaa n-di ma Naawuni tim ba mi na ka Anabi yɛli ba halli ni bɛ biɛhigu ni nyɛ shɛli. Ka di zuɣu m mabia Musulimi, ti di ma Naawuni wa maa kaana mina al-mushrikiin, ni Anabi maa gba na ʒi m-be baɣiyumaaniba ni, o mi ʒi n-nyɛ buɣalana, o na ʒi m-bo shiriku m-pahi Naawuni zuɣu. Annabawa zaa sa daadiini nyɛla zaɣ gaŋa. La ilaha illallah Nuhu Rasulullah, La ilaha illallah Ibrahimu Rasulullah, La ilaha illallah Musa Rasulullah, La ilaha illallah Isa Rasulullah, La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ka Annabi yɛla, Nahnu ma'ashira al-anbiya awlaadun illaatin diinuna waahid. Wai tinim annabawa n-dima Naawuni tinim annabawa zaasa ti nyɛla bayini ka ti manim lee wali. Awlaadun illaat ti ba ni ma'abuna waahid, ti ba nyɛla zaɣ yino. Amaa ti manim n wali ti daa diini maa nyɛla zaɣ yini, ti zaa booni la la ilaha illallah maa zuɣu ka ti zaa boonda, ka shari'a nim maa lee waliwali. Din ka Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛla maa, wa ma kana min al-mushrikin, ka yɛli wula di nyaaŋa. Qul inna salati. Na Anabi sallallahu alaihi wasallam ni bɔra ka na luɣ shɛli polo maa ka lahi mali bɔri na nya maa, Qul inna salati. Na Anabi maa n-yɛlimi ti, yi nya ma ni Anabi jɛma, ay ibadati, n jɛma zaa yaa, hali bɔra yi nya n jim shɛli ni puhiri ŋɔ yaa. Wa nusuki. Wa nusuki, ni n layya pabu, n kɔrigibu, n yɛla yaa binshɛɣukam zaa saa tuuni kaman yɛn tum nyin tumbili Naawuni zuɣu. Mani Anabi jɛma shɛli Naawuni ni yɛli ma ni n jɛm o, ni n kɔrigiri shɛli Naawuni ni yɛli ni n kɔrigi ma, wa nusuki, ka yɛli wula? Wa mahiyaaya. Ni mani Anabi bɛnibu n nyɛvili zaa yaa. Wa mamati. Ni n kpibu yaa. Lillahi rabbil alamin. Di ka so nuu ni binnamda zaa Duuma n-su di zaa. A ku tooi ku o, a ku tooi niŋ o shɛli shee Naawuni ni bɔri shɛli. Kɔrigiri shɛli Anabi ni kɔrigira, o bi kɔrigiri li la so zuɣu, o kɔrigiri la Naawuni m-puhi o. Ibaada shɛli o ni niŋda, o bi niŋdi ibaada maa so zuɣu, Naawuni zuɣu ka o niŋda. O bɛnibu di ka so nuu ni, o kpibu di ka so nuu ni. La sharika la, bɛ o. La sharika la. Lala Duuma ŋɔ maa, Anabi yɛli shɛŋa o ni kali ŋɔ ni be o nuu ni maa, o ka nyinta. So bi ŋmani o, so bi ŋmani o, so mi ka shɛli polo ka bɛ yɛn yɛli ŋ-ŋɔ n-zaŋ o ŋmahindi Naawuni, di kani. La sharika la. Ka yɛla wula? Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ŋ-ŋɔ maa ka n Duuma Naawuni puhi ma, lala ka bɛ puhi ma ni m be ninjɛma zaa di ti so, shee Naawuni. N kɔrigiri zaa, binshɛɣukam a yɛn kɔrigi, di kɔrigili baɣiyuli zuɣu, di kɔrigi binkɔrigirili kam ka di nyɛ binshɛɣu zuɣu. Zom Naawuni, a mi ni yɛn kɔrigi ŋɔ, chɛ ka suhu maa niŋ kashi, ka binkɔrigirili shɛli a yɛn kɔrigi maa ka di nyɛla halalisi, ka di nyɛla halalisi. Zom Naawuni dabiɛm, domin n Duuma Naawuni kɔŋko ŋuni n-tiri di laara. Alikauli mi n-nyɛli ka n Duuma Naawuni gbubi tuuni kam din be a yi bi niŋ dɛde ŋun Naawuni ni bɔri li shɛm, ka haraamu biɛri ni o ku ti li laara. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Naawuni nyɛla Duuma so ŋun nyɛ kashi Duuma, o bi deeri shee kashi. Chɛ ka shi di zuɣu a kɔrigi li. Layya so a ni yɛn pa maa, m bɔrimi ni a baŋ ni layya maa a yi mali yiko a ni tooi paai mi, yi lahi mali yiko ka bi paai a ka taali. N yɛla zuɣu dali Sayyidina Bakari, Sayyidina Moro bɛ daa tooi beni ka bɛ bi para. Ka o bi pa ka di nyɛla di pala yiko n-kani, o ku jɛm ni niriba tɔɣiso halli ka di ti kpuɣili farila. Tɔ zuɣu di niŋdi suhusaɣiŋgu. Anabi sallallahu alayhi wa sallam layya pabu dali kam o daa bi tamdi ti nyaaŋa ŋɔ yɛla. Nambɔɣu, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiin, Man Naawuni bi tim nyin Anabi na naɣila a ti nyɛla nambɔɣu ti binnamda zaa, kullu ma siwa Allah fa huwa aalam. Ban na Naawuni din kam beni di bela aalam puuni. Di bela aalam puuni. Anabi daa yɛ kɔrigi, o kɔrigirila piɛlahi bibayi ban suɣi kala dibayi, ka yila maa zanzaya, ka bɛ nina ŋɔ maa sabigi, ka naba ŋɔ sabigi. Ka o yɛli, N Duuma Naawuni, piɛɣu ŋɔ, man Muhammadu mini n iyaali ti dini m-bala. Piɛɣu ŋun pahiri ayi ŋɔ n Duuma Naawuni, man Muhammadu daali umma m bɛnibu ni hali ni n kalinsi nyaaŋa hali ni biɛɣu ni kiyaama, ŋun kam ti kana ka ka yiko para mani Anabi m-pun pa n-zali o. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiin. Nambɔɣu duuba ka o tim o nambɔɣu Anabi na ka o ti nyɛ dimbɔɣu ti al'umma zaa. Ka o yɛli Duuma Naawuni, Allahumma haadha anni wa amman lam yudahi min ummati. Kpɛŋ ŋɔ Duuma Naawuni, m mini n. N-daali ti dini m-bɔŋɔ, ŋumbɔŋɔ mi n-daali o ma hal ni biɛɣu ni kiyama. Ŋun ti ka yiko para n-suhira n Duuma Naawuni deem o lahiya tim o lahiya laara. Hada huwa nabiyuna, hada huwa rasuluna, ti daanab maa m-bala. In kuntum la ta'lamuna man Muhammadun faqra'u tariikha Muhammad. A yi bi mi o, nyin karim o taarihi, a ni baŋ o. Ŋun niŋ buɣa ka di laɣim binshɛɣukam, lala ka Naawuni daa niŋ o. Laya ka o pa n-zala maa m-ma. Laya ka o pa n-zala maa m-ma bɛ Musulimi, di zaŋ dimbɔŋɔ n-nahim a nyɛvuli halli nti kpe Naawuni taali ni, di malila nambɔɣu ni ku kanna ŋɔ. Yɛtɔɣa ŋɔ maa n-teei ma li, ka bipuɣimbila kooli ma loori ni n-yɛli hali ti kuhira. Subhanallah! Tiŋgbani maa paala lala. Musulinima hali paala lala ka wumdi n Duuma Naawuni yɛtɔɣa bakɔi kam. Di ku niŋ alahizibu m mabia ŋun wumda bipuɣimbila n-kooli ma ni yuun la ka o ma bol o ti yɛl o, Wɛi ti yili ŋɔ maa tinim kul bi ŋubiri nimdi, a gba mɔni ma yim ti baŋ a yɛn niŋ shɛm ka ti pa lɛya. Ka o yɛl o, M ma ni naa shikuru n-na bi tumda. Ŋun yɛl o ni ŋun daa yima, o gba zo maa, o yima. Bɔ ka o yi yi nti niŋ? Bɛ maɣina o zaŋ o baŋ ti tari dabba ka laɣisi liɣiri na. Bia maa yɛliya, Wee ka m ma yɛtɔɣa maa, ka o yɛli ma yɛtɔɣa tula, ka suhu maa bɔri ka hankali maa chaŋ katiŋa. Subhanallah! Naawuni malila biɛrila niŋgbuna ni. Lihiya! Wee sakaawa bil so mi n-daa yɛli ni o bɔri ma mi ka m bi saɣi, damini n jɛma biɛhigu. Wee ni bi saɣi ma, ka o doli ma, alkhairi kam o niŋ ma ka n zaɣisira. Ni ku yina sheetaani n-ku dam du n-tam n zuɣu lala ustaaz n-ku yimi hali ni o yiŋa. Wee dindali maa mi da sɔhigu n-yɛn nyɛ chuɣuchuɣu ka n chaŋ hali ni o yiŋa. Ka o yɛli ma, Wee ayi, m booni ka a bi kpuɣira ka ti kanna n yiŋa. Alaafee? Wee ka n fo n-ʒiya nti nyɛhiri n ninni. Ka o baŋ ma ni ni wula? Ka n yɛl o, Yɛm ma ka m bɔri lahiya piɛɣu ni n-ti. Ŋun yɛ ka ŋɔ mi ni bo n-nyɛ li? Ayi, vahi ni labi. Ni o yim ti bɔri piɛɣu niŋli ka labina. Ka o yi ka labina nti yɛ ni o nyɛ shɛli 2000, 1500. Ka n zo zaɣ bili maa o ni mali o ni bɔri shɛli maa, ka o yiɣisi kpe nti kpuɣi 2500 ti o. Ni o zaŋ 2000 maa da piɛɣu maa ti ti o ma ka zaŋ 500 maa ka bɛ duɣi. O yɛ wusa ti m pɔri Naawuni. O ni zaŋ liɣiri maa ti ma ka n deei liɣiri maa naai, ŋuni n-gbaai ma gbaari shɛli n-tabili o maŋa ka bɔhi ma, Wula ka n dola ka a jɛma? Wɛ a ku yɛn dirila a yobo? O saa zim bi mi din niŋ shɛm lala hali ka o niŋ ma zina. Ka o niŋ ma zina, ka n yina ni liɣiri maa n-zaŋ daɣiri maa na ti ti m ma, ka m ma ŋun suhupiɛlli maa ŋmanila bɛ yooi la alijanna ni o kpe. Ka o yi nti da daɣim piɛɣu maa, o saa zi goli ni kpim bi nya m-paɣitali. O ni ku niŋ o zina yim maa puuni m-bala. O saa zaa laala ka n niŋ lala halli nti yihi puli maa asiba ŋɔ yɛtɔɣa m-bala. Ma maa n-ŋɔ ʒiya wumda ka Chiyaama gul o. Afanima zomiya Naawuni dabiɛm, i'lamu anna al-mawta ya'ummuna wal-qabra yajma'una wal-qabra yadummuna wal-qiyamata tajma'una wallahu yahkumu baynana wa huwa ahkamul ahkimin. Wallahi baŋmiya lala. Kum nyɛla din yɛn laɣimmi ti zaa, ti zaa yɛn kpimi gballi ni deei ti yino kam zaasa. Fukumsi kam mi Naawuni ni niŋ li biɛɣuni Kiyama. Wai Allah Allah ka n daa niŋ yuuni maa halli m mi ni niŋ shɛm n gabi tima n vali saɣim puli maa. Ka n vali n saɣim puli maa. Ustaz ni ʒiya ŋɔ n na bi mi a mi yi niŋ amiliya ni dɔɣi bɛ n-ku dɔɣi. Wai amaa yuŋ la ka m ma yiɣisi wuɣili n zuɣu ni n ni daa ku niŋ shɛm maa n ni lahi niŋ mi nya piɛɣu na yaha. Ka dabiɛm gbaai ma. N yɛn mali m maŋ ni m bahiri yoli n deeri liɣiri tiri m ma ka bɛ mali ma niŋdi zina. Wai amaa n daa bi sɔɣ o ni kuna yuuni maa n yɛl o, Tɔ a ni bɔri shɛli maa n nyɛli, bɛ niŋ ma zina, bɛ ti ma liɣiri deei ma. Wai ka o suhupiɛlli maa yaɣi a ba m ma. Laya bɔ ka musulinim bɔra? Ka a Daanab sallallahu alaihi wasallam pa n-zala m-bɔri mi ni a yɛli ma Naawuni zuɣu nyini m ma, lala ka a daa niŋda m-mali tiri a ma bia maa yɛpɔɣu ka o para. Lala ka a daa niŋdi tiri o, ka bɔ so ka yɛli maa yɛn chaŋ lala? Bɔ zuɣu suhuri n-daɣi? Naawuni zuɣu n-ka suhuri ni, yi maa ni n-ka suhuri maa ni. Tɔ! Naawuni nyɛla kashi Duuma, O bi deeri shee kashi. A la ya kani, bali taali din dola, shee a niŋla tuuba. Wallahi niŋmi tuuba. Bia maa yɛlima ustaazu wai n pɔni Naawuni wai ni kuma ŋun kuma mi wai ni yihim o bihi ni o mali o yihi n zaŋ niŋ ŋun bihi ni di niŋ miri ka a niŋ ka a daa na pa n-zala ka ŋ-ŋɔ ka nyin ti yɛn zaŋ a bipuɣiŋga o yim ka bi niŋd o zina ka nyari liɣiri na tiri nyini ka a da lahi ya biɛɣu. Ti zom Naawuni dabiɛm. Ti zom n Duuma Naawuni dabiɛm ka baŋ ni ti yino kam zaasa ni shia gbala ni, ka baŋ ni ti yino kam zaa ni zani Naawuni tooni. Naawuni mi ni niŋ fukumsi. O niŋ fukumsi dindali maa, manim shɛba ni yoli tɛm, banim shɛba ni yoli tɛm. Wula ka aya maa yɛli m mabia? Qul aghayra Allahi abghi rabba. Naandam maa yɛli ti, Banda Naawuni ka ti yɛn bo, ma naandam yɛn bo Duuma, banda Naawuni ka yɛn bo Duuma. Yɛn bo yoona m-bo Duuma so banda Naawuni. Aai, m mabia Musulimi, a ni baŋ binshɛŋa pahi a maŋ zuɣu yɛli ni a doli Naawuni maa, a maliya. A lahiya kani ŋunkam yi para ka nyɛ shiriku niŋda ka nyɛ baɣiyu maanda, wallahi bia mi neeya, yin wummiya, a chɛ pabdi so. Yɛla dibayi shɛli ni yɛla ŋɔ, zom a Duuma Naawuni niŋ ma a suhu kasi lahiya pab ni. A yi nyɛ baɣiyu maanda n-nyɛ shiriku niŋda, nyin yihimi a nuu di ni ti mina ka yɛtɔɣa nimdi ka yi kul yɛn ŋubi, ka yɛli o dadiya ŋa mabia. Wa huwa rabbu kulli shay. Lala Duuma so mani Annabi ŋun kul nyɛ n Duuma maa, binshɛɣukam yooni m-bala, binshɛɣukam Duuma m-bala, binshɛɣukam Naawuni m-bala. Ŋun saɣi ti o ka zaŋ o maŋ dalim o, o vuhiya ka tiligi. Ŋun mi miligi ka chɛ o, to lala nir maa o luya dunia ka salahi lu biɛɣu ni kiyaama yaha. Naawuni di niŋ ti lala. Naam. Wala taqsibu kullu nafsin illa alayha. Ka Naawuni tiri ya lahibali nyɛvililan kam bi yɛn nyɛ sanyoo naɣila o ni tum shɛli. Nyɛvililan kam a ni tum shɛli dini ka bɛ zaŋ yo a. Sanyoo maa jazaan wifaqa, di yɛn yɛn nyɛla naan tum shɛli. N Duuma Naawuni na bi zaŋ ninsal bi tum shɛli ka o zaŋdi taali ʒil o, o bi niŋdi lala, ka yɛl o la di nyaaŋa. Wala taziru waaziratun wuzira ukhra. Ti Duuma Naawuni ni o na ʒi n-zaŋ so taali n-zaŋ ʒili so, o bi kpuɣiri so taali m-mali tiri so, kaman ti ni ʒiya ŋɔ, ka pɔhim yɛn ʒiɛri kpe ŋɔ ka mali piligili salaambi ni mɔpila. Naawuni bi niŋdi lala. Pɔhim ni ʒiɛri shɛli polo ni ka mɔpila piligira. Di zuɣu ŋun tum taali, o zuɣu ka taali maa be. Ŋun bi tum taali maa, aai, o ka taali shɛli. Ka yɛli wula di nyaaŋa? Thumma ila rabbikum marji'ukum. Dabiɛm ŋɔ maa shee m-bala. Labi yɛlli yim pahi ka n Duuma Naawuni daba wum. Thumma ila rabbikum marji'ukum. Ŋɔ maa nyaaŋa, toon shɛŋa ti ni tumdi dunia, toon viɛla n-nyɛ li, toon biɛri n-nyɛ li, ni di nyaaŋa n Duuma Naawuni ni ti zaɣ yino kam labbu shee nyɛla ti Duuma maa sani. Ar-ruju'u ila Allah, so m-be kpi ka chaŋ ti be America, so m-be kpi ka chaŋ ti be Australia, a kuli kpi gballi ni kiyaama zon tuuli m-bala. Naawuni sani ka a labiri maa, a gbaala soli maa. Di saha a yila kiyaama bila n-chaŋ ti dɔni guli kiyaama titali. I Duuma Naawuni sani ŋɔ maa nyaaŋa, labbu yɛn lab shɛli m-bala. Ti yi lab Naawuni sani boli yɛn niŋ. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Yi labila n Duuma Naawuni sani yɛl shɛŋa yi ni daa miligi miligi tabila, Naawuni ni o m-baŋsi ya ka neei di zaa tin ya. N ti ma di kɔtomsi zaɣ yini. Tɛha n yɛli li ka shɛba naŋgbana ŋmanila tirata nyaaŋa kɔba. Yɛl shɛŋa yi ni daa miligi miligi tab dunia la, shɛba yɛla ni a yi du bee du Arafa neei biɛɣu, ni a yi bi puhi chuɣu ka lahi puhi ni a ka chuɣu. Ka shɛba yɛli ni bɛ yi du Arafa neei biɛɣu ka a kalinli na bi paagi, nyin kalim a kalinli paagi. Ka ti miligi tab yaɣa ayi ŋɔ binshɛɣu din bi saɣi ni nini mihi niŋ taba, Naawuni zuɣu ka ti ti miini la tabili zuɣu. Ʒilinsi ni personal hatred, wallahi di pala adiini yɛlimaŋli. Ti ku ʒini ti yɛn nyɛla halli ti li, amaa di ku niŋ. N je zaɣala yɛlli. To di mana ni yɛli shɛŋa ti miligi miligi tab maa, a nyama zuŋɔ ka bi duri Arafa, ti ni ʒiya ŋɔ zaa bi ʒi Arafa zuɣu. Ban yɛn puhi biɛɣuni maa yaa, Naawuni so ŋun yɛn deei maa, ŋuni yɛn puhi dalinim maa gba dini. So bi suri laara maa, so bi tiri li. Nyɛ mi ŋun yɛn puhi biɛɣuni, a ku tooi yɛn ŋun yɛn puhi dali maa ni o ka chuɣu. Nyɛ mi ŋun yɛn puhi dali maa, a ku tooi yɛn ŋun yɛn puhi biɛɣuni maa ni o ka chuɣu. Yi zaa chuɣu chɛlila Naawuni sani, ŋuni n-tiri di laara. Gadama be a ni ŋɔ ni, kabili mini baɣadi gadama bom be di ni. Daadam ma bi musulimi hankali nyɛma ti zaŋmiya balim n-doli taba. Silimiinsi mali word booni ni understanding, wallahi afanim yi di gbubi dimbɔŋɔ gadama naan ku beni. Man nyɛrila n ye goli ka lɔra, man nyɛrila n yo goli n kaandila n ye dabisa ka puhiri n Eid zaa m-bala zabili be a ni ŋɔ ni. Hali polli polo ya ti lɔri kura. Amaa nyama ka shɛli wallahi haasada ni daadama yi ti zaŋ yu biɛri n-zaŋ tab miinibu niŋ bɛ suhuri ni bɛ hala m-bɔŋɔ maa, baŋsim maa yɛn domi, amaa ka bɛ ka anfaani ti tiŋgbani maa. Ka bɛ ka anfaani. A nya ni yɛri yɛtɔɣ shɛli, Aquluha bi saraha, fa laysa hunaka shay'un aghla min as-saraha. Din ninni ka yɛra maa Naawuni zuɣu, wala akhafu zaydan wala amra. M mi ni yɛra maa, m bi zɔri Zaidu balle Amru. M bi zɔri party 1 bee party 2. Yɛlimaŋli nyɛla yɛlimaŋli. Al-haqqu ahaqqu an yuqaal, wal-haqqu ahaqqu an yuttaba. To di ma Naawuni ni ti miligi miligi tab binshɛŋa dunia zaa sa ni o ni baŋsi li, o ni ti ti di lahibali. Buŋ wɔbili ni buŋ naba anahi lana, bɛ zaa kulila tin yini. Bɛ ku yiɣisi bunsi ayi n-yiɣisi, ŋun mɔŋɔ chanila Savelugu, ka ŋun mɔŋɔ chani Kumbuŋ. Bɛ bi zaa chanila Savelugu, ka ŋun mɔŋɔ nyɛ wɔbili, ka ŋun mɔŋɔ nyɛ naba anahi lana. Hal ŋun mɔŋɔ maa yi daŋ kpɛba, amaa ŋun bala maa gba ni paana. Di zaa la zaɣ yinsi, ka bɔzuɣu ka Musulinim yɛn mi ni tab lala? Ilaa ma al-khulufu baynakum wa ilaa ma wa haadhihi ad-dajjatu al-kubra alaama fa fiima yakiidu ba'dukum li ba'din wa tubduuna al-adaawata wal-khisaama. Dimli noli n-chɛla zaɣila yɛlli. M po Naawuni, Anabi daali'umma balle sunnima bi ku laɣim bɔrigimsim zuɣu, naɣila suhuyurilim. Ti ku laɣim ʒini ti yɛn nyɛla suhuchɛtili. Gadama yaa mi ku tooi zaŋ so kpɛhi na. A ku tooi zaŋ yaa innaka tastati'u an turgima farasaka ila shati'i n-nahr walakinnaka lan tastati'a an turgima farasaka ala shurbi. A ni tooi zaŋ force n-vo a wahu na ka o naŋgbankpaŋa vum force ŋɔ ka o nyu, yaam o noli ka o nyu. Di zuɣu di nyɛla ti ni booni taba ni hankali ni ladabsi. Haba! Afanima niriba mi bɛ ni bɔri shɛli bee afa shɛba. Fir'auna, chɛfiri kaɣinli, afanim ni buɣisi ni dunia zaa so bi paagi o chɛfirisili. Ka Naawuni ti tim annabawa bibayi, Musa wa Harun, ni bɛ chaŋ o yiŋa. Ka n Duuma Naawuni tim ba maa ka lan tom ti ba la warning, Yi chaŋ o sani, faquula lahu qawlan layyina, qawlan layyina. Fir'auna m-bala ka Naawuni yɛli Annabi Musa, O mali halli pam, o kuuni nam pam, mani n-nam o, amaa o kpuɣi o nam maa gari n nam. Yi chaŋ o sani, yin yɛli yɛtɔɣa bala. Baligimiya zinli o yɛla to pam. Subhanallah! Ka di nyɛla yaa maa zaa bela Naawuni sani. Fir'auna kpibu nyɛla mintaali Naawuni sani. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Kpima ka o kpi. Amaa ka o ti yɛli o daannabawa ni bɛ yi chaŋ ban yɛlimi yɛtɔɣ bala, Qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ka bɔ so ka a yɛn zaŋ yaa ni a vooi so, a ku tooi li. Nyin dee ni ku tooi fɔɔsi a wahu ka o nyu kom shɛm, lala ka a ku tooi fɔɔsi so niŋ a daadiini puuni. Anabi Muhammadu maŋmaŋa tawfiiqul hidaaya dolsigu ka tari ka Naawuni tiri a, amaa a ni ku tooi dolsi so. Innaka laa tahdi man ahbabta. Innaka laa tahdi man ahbabt. Naam. Walakinna Allaha yahdi man yasha. Aaya maa, m mabihi Musulimi, ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli di chirigila n-karim. Wallahi, n Duuma Naawuni ni ti miligi miligi tab yɛl shɛŋa puuni dunia ŋɔ ni o ni mali di zaa niŋ ti, o ni baŋsi ti li di shɛli bi sɔɣ o, ti mi zaa so yindi maa zuɣu ka ti chani maa. Din mali nambɔɣu maa, ka a nya ŋumbɔŋɔ ka o yɛhiri ŋumbɔŋɔ, ka a nya ŋumbɔŋɔ ka o yɛhiri ŋumbɔŋɔ, ka lala ŋumbɔŋɔ maa ka o kpi, ka ban yɛhiri maa zaa laɣim puhiri jiŋli jiŋbɔɣu yi puhira, ka yi puhiri jiŋli ni yi bahi o zuɣu, a dɔɣi bahi a suhira, ka a suhiri a sabigi gari yi ka o taali saha shɛli o ni be o nyɛvili ni. Hal bɔɣu musulnim mali lala. Hal bɔ n-lee bala ti kpɛma ayama m mabi musulmi. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa al-ard. Aya shɛli din kumsiri ma n-lahi bɔŋɔ maa. Wallahi. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa al-ard. Hankali lan zaa afa kurili kam, afa kam ŋun mali tɛha, aya ŋɔ tatabti zooya pam Kur'aani puuni. Bɛ yɛhimi di noli karim nya. Naawuni di saɣi waazu. N Duuma Naawuni bi zaŋ so zali ni nyin kuli beni kuli mali wara. Al-khuldu muhalun la yunaal. N Duuma Naawuni o zaŋ ti mi zali ka ti nyɛla gbaŋlaannima n-deeri tab tiŋgbani yaaŋa zuɣu. N-deeri taba tiŋgbani yaaŋa zuɣu. Kullama mada jiilun jaa jiilun akhar. Ban mɔŋ saha yi paai ka bɛ vuui ka ban mɔŋ mi gba kana nti deei ba. Kullama mada jiilun jaa jiilun akhar. Subhanallah. Afa Ajura be a ni, Alhaji Mori Nyɔhini be a, Zaa Miɣili maa Adam be a, Afa Yisa Bello nim be a. Bɛ zaamani maa yiya di naaya. Ti daalifa kpamba m-be tooni zuŋɔ ka ti mi be bɛ nyaaŋa. Nyɛvili yi chana ka kum kuri kpamli, bɛ yɛn vuumi ka ti gba doli na ti zani. Yɛtɔɣ shɛli be kpe ka yɛn yɛli li. Aya maa, Din daa yi leei ka lala nyɛ lala, tɔ afa kurili kam zaa sa o gbum yu viɛlli zali o maŋ ka naan vuui. Afa kurili kam. Aya maa n-yɛla, Ninduma Naawuni zaŋ ti mi zali tiŋgbani yaaŋa zuɣu ka ti yɛ deeri taba o. Bambɔŋɔ yi vuui, a haani o ba bi bee a bi haani a ni chaŋ. A saha yi paai, a faajura o chaŋya, alahichi mɔri nyɔhi ni o chaŋya, zaa miɣili maa dan bambɔŋɔ maa zaa, afa kara maa zaa, bɛ zaa naaya ka bɛ suui. Ban beni zaamani ŋɔ maa bi bom yu viɛla zali bɛ baŋ bɛ gba nyaaŋa, bɛ vuui bɛ nyaaŋa. Di pala bihi bɛ zaŋ boli bɛ yuya ka bɛ tu ba. Nyama, din niŋ a nyaɣisim nyin afa kurili. Naa vuugi ka bɛ ni oi bɛ ti teegi a yɛla, ŋun mi ŋɔ daa bɔri fitina pam, afa yaa ka nyɛ afa. Zaɣila n-daa nyɛ fitina lana, zaɣila n-daa nyɛ fibɔrili, zaɣila n-daa bɔri tɔbu ni di yi tiŋgbani maa ni, zaɣila, zaɣila ka ŋɔ maa yɛn yirina ka di nyɛla afa zuɣu maa aliheri ka a kum maa nyaaŋa. Di zuɣu bomya yu viɛla, wallahi chɛliya yu biɛri, ka chɛnya haasada, ka bonya yu viɛla zali yimaŋa. Biɛhigu maa wuriya pam. Bɛ shɛli din neeri ŋɔ bɛ yɛn vuumi. A nya din mali dabiɛm yaha ka m bɔri ni yi kpahim li. Lala afakura shɛba ti ni doli ŋɔ maa, ban doli bɛ nyaaŋa bɛ bɔrila gaaba n-niŋdi bɛ bihi sunsuuni yaɣa ayi maa zaa, ka bɛ di bi zabira. Amaa n Duuma Naawuni mi yɛlimaŋli shee, ka afa kam nyaaŋa mi ŋun bɔri vuri, ka mi gadama maa ni yiri luɣ shɛli na. Wallahi, afa kam mi dimbɔŋɔ. Sokam mi li, ka ti ku pahi ti maŋ suɣili o. Wula ka daadam yɛn bɔri fitina lala halli nti paagi saha shɛli a ni paagi? Ka di lee nyɛ lala yɛn nyɛ a halli ni a zaŋ dimbɔŋɔ bahindi dunia? Ni a zaŋ dimbɔŋɔ m-bahindi dunia? Ti zom Naawuni dabiɛm afa kam ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, n ku yɛri li mi wajhil umuum. Man bi boli so yuli, a kpuɣi ti a maŋa nyini. Amaa m dii nya mani adiini din yɛtɔɣa shee, laa akhaafu zaidan wala amra. M po Naawuni, a bi yɛn po Naawuni, a ni yɛn kpuɣi li shɛm nyin kpuɣim li lala. Chɛliya ka ti bo yu biɛla zali ti baŋa, ka chɛliya ka nachimba ban doli yi nyaaŋa maa na ka bɛ nyɔɣi tab pɔi ka yi naan vuui. Ka bɛ nyɔɣi taba, ka yu tab Naawuni zuɣu. Ti daadiini maa nyɛla zaɣ gaŋa gadama ka di puuni naɣila suhuyurilim. A yi lihi afa kura ban gari zaa bɛ ni miligi tab luɣ shɛli polo so bi tooi kpee. Madahibul Arba'a, yinim be Saudiya karinda. Madahibul Arba'a, ŋumbɔŋɔ yɛli ŋɔ man nyɛ bɛmbɔŋɔ, ŋumbɔŋɔ yɛli ŋɔ man nyɛ bɛmbɔŋɔ, bɛ mi bi zabira. A ku nya afa so ka o tooi kpee di puuni. N soli m-bɔŋɔ ka n doli. A nyaya, limama kara maa bibanahi maa puuni yino ʒimi ni bɔ zuɣu kaman jumhur n-ʒe lala. Jumhur n-ʒiya ni zina bia ni o di di fali. Jumhur ka mali bɛ hujjanima, ka afa kura ban doli nyaaŋa ni Sa'id ibn al-Musayyib banu ka bɛ mi zaa ʒiya kaman taalibu m-mali ka bɛ diri fali. Ni taalibu ko m-mali ka tahi bɛ hujjanim na. Amaa bɛ bi zabi gadama shɛli ka bɛ sunsuuni sokam ni o ni nya shɛm, afa kam mini di ba Naawuni ti o la wa wijhatu nadar, o ni nyari shɛm zaa m-bala. Hujja m-bɔŋɔ, hujja m-bɔŋɔ, dini n-zabira, amaa afanim yi ti zabira, suhuyurilim tiri zuɣu. Aaya ŋɔ maa, wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ard. Subhanallah. Nyama ka naan lahi zaŋ di ŋmanila aaya ŋɔ maa zuŋɔ ka di sheena ti ma ka yɛli yɛtɔɣ shɛli ni o zaŋ doli na din muɣisi Tamale ni m-bala. Yɛlima m mabia. ورفع بعضكم فوق بعض درجات. To di mani Naawuni ni o niŋ lala maa ni ti ban beni ŋɔ maa ni o kpuɣi kpuɣila ti darazanima ka di du n-du n-gari taba. Ŋumbɔŋɔ Naawuni tɔɣila baŋsim. Ŋumbɔŋɔ di mani Naawuni chɛmi ka o nyɛ jahili. Ŋumbɔŋɔ di mani Naawuni tɔɣila baŋsim maa ka bi tooi yurilim. Ŋumbɔŋɔ di mani Naawuni tɔɣila yurilim ka bi tooi baŋsim. Ŋumbɔŋɔ di mani Naawuni tɔɣila yɛtɔɣa o gbe fasili o ku tooi wuhi. Ŋumbɔŋɔ gbe fasili o yɛn wuhi maa maa o ku tooi yɛli. Ŋumbɔŋɔ gbe fasili o yɛn wuhi o lahi ʒini o yɛn yɛlimi. Lala ka Naawuni tirili ka ti ŋumbɔŋɔ ka o nyɛ liɣilana n-ti ŋumbɔŋɔ ka o nyɛ faralana n-ti ŋumbɔŋɔ ka yaa be o niŋgbuna ni ka chɛ ka ŋumbɔŋɔ ka o nyɛ dabiriga yaa ka o niŋgbuna puuni. Lala ka Naawuni kpuɣikpuɣi ti. Subhanallah. N Duuma Naawuni ni ti so baŋsim zaɣ titali maa di zabi o yuli. Bia n-nyɛ o, ka n Duuma Naawuni nyɛ o bia lala maa ka zaŋ baŋsim maa ti o. Ŋun Naawuni m-mi di chɛ ka o ti o. Ŋun Naawuni m-mi di chɛ ka o ti o. Ŋumbɔŋɔ maa mi, n Duuma Naawuni ni zaŋ shɛli ti o m-bala, liɣiri ka o mali, ka Naawuni zaŋ liɣiri maa ti o, a gba n suɣilo ni ŋuna, ma ka ŋuni n-ti o maŋa? Ka ŋuni n-ti o maŋa? Naawuni pini n-nyɛli ka o tira, ka bɔ so ka ti yɛn muɣi ŋɔ zuɣu? Ghana liɣiri lan daa yiɣisi chaŋ Tamale liɣiri lan di Nigeria ni o ti daa atakuleta ka bɛ booni di bala ŋɔ ai ni zaɣ yini subhanallah ka zaɣ yini ka a ku yi Ghana kana labima a ku nya kompini shɛli ŋɔ yɛn kɔhi atakuleta gaŋ ti a ka bɛ ti wuhi o lahiʒi so ni o chaŋ ti nya o ni ŋuni n-dari dɛzin dɛzin ni o ni deegi o liɣiri maa n-leei daka pii ti o o ni chaŋ ti paagi o ni ŋun tamdi o maŋ yɛla atakuleta gaŋa ka o ku yiɣisi hali ni Nigeria ka so ŋun darila dɛzin nima ka deegi o liɣiri maa n-da dɛzin maa ka pii ti o ka o kuna ti gɔɣiri ya ŋɔ. Naawuni n-kpuɣi ti kpuɣi ti shɛm maa ti darazanima ka di garigari taba nyuli hasada zunyuŋ di yi ti kpe suhu puuni to suhu maa lan ku lahi nyɛ alaafee. Wallahi o ku lahi nyɛ alaafee. Aaya ŋɔ maa n-kpɛhi ma ni kpɛri shɛli polo lihi yɛtɔɣa ka n yɛra, amaa n ku Naawuni bi nam ma ni n kana ti paai luɣ shɛli polo ka yaɣili gari. Karimli pa rafa'a ba'dahum. ورفع بعضكم فوق بعض درجات. To di ma Naawuni ŋuni n-lahi nyɛ Duuma so o ni chaɣ ti deeri tab maa, o bi chɛ ti yoli, o lahi kpuɣi ti mi darizanima ka di du n-lu n-gari taba. Nyama, a ni bɔri shɛli maa, a ku tooi nya li shee Naawuni ni zali shɛli. Ibn Adam, anta turid wa ana urid wa la yakunu illa ma urid. Fa in sallamta li fi ma urid kafaytuka fi ma turid wa in lam tusallim li fi ma urid at'abtuka fi ma turid wa la yakunu illa ma urid. Naawuni yɛla ba, nyin Adam bia, a malila a ni bɔri shɛli o, kaman Naawuni mali ni bɔri shɛli. A ni bɔri shɛli maa bɛ yɛn niŋ naɣila man Naawuni ni bɔri shɛli. Di zuɣu a yi saɣi ti man Naawuni ni bɔri shɛli maa, to ni zo a nambɔɣu ka a gba ni bɔri shɛli niŋ. A mi bi saɣi ti man Naawuni ni bɔri shɛli maa, n yɛn chɛmi ka di wum a n-nahim ma a ni bɔri shɛli maa ni, ka di bi lahi niŋ naɣila man Naawuni ni bɔri shɛli ka a niŋ di ni. Yi mini dunia di bi yihiri nir dunia, yi mini fɔŋ bi yihiri nir o fɔŋ ni. Di bi yihir o. Nyama ma bɛ musu ni chɛli ka mali gbaai la a Duuma Naawuni zaa m-bala. Wahu tabiri nyaaŋa bi nya wulana. Wahu tabiri nyaaŋa di bi nya wulana. Gbubila a daadiini. Nyam tiŋgbani maa ni be dayɛla shɛm. Sokam yi ni zaŋ Alkur'aani aayanim maa n-tumdi tuma o yaa tariga, ka saɣi ti Naawuni ni yɛli shɛm ŋɔ, ŋun lee di lahi n-yi o kpee? Ŋun lee di lahi n-yi o kpee? Tɔ di zuɣu ma bee Musulinima, ti pali ma aaya maa ka n labi n yɛtɔɣa puuni, di chɛ minti bihi ni ti naai. Naam. Liyabluwakum fima aataakum. Di mani Naawuni ni o ni kpuɣi ti darazanim ka di dundo gari tab maa yaa pa shɛli ni o dahim ti nya n-nya binshɛli o ni ti ti ma. Baŋsim shɛli Naawuni ni ti a maa, a ni zaŋ yɛli yɛlimaŋli. Baŋsim shɛli Naawuni ni ti a maa, a ni zaŋ li doli yɛlimaŋli. Hikima shɛli n Duuma Naawuni ni ti a maa, a ni zaŋ li vo niriba. Ya shɛli n Duuma Naawuni ni ti a maa, a ni zaŋ tab o daadiini. Laɣ shɛli Naawuni ni ti a maa, a ni zaŋ li tum Naawuni tuma. Liyabluwakum fima aataakum, fima aataakum, o ni ti ya ka a yaa, a yaa ku tooi bo n-nya. Maan tooi nya kpalaŋ kɔha ka o ku tooi ʒi kpalaŋa. Ka o kɔhiri kpalansi, ka o lunfa zaa pali, ka o maŋmaŋ ku tooi gbaai kpalaŋ ʒi, ka ban loodiri maa mali yaagi n-ni tooi bu o, bɛ mi ka kubu. Alahichi kɔbiga Naawuni chɛl o taali. Alahachi kɔbiga n daa ya ni moto ŋɔ viɛni nachimbila wee bi mi ka kobo moto ka o ku paaki zaa mani moto n daa bala wallahi Tamale zaa o kuli lihiri li wee afa wumda wee moto ŋɔ viɛni ya wee nachimbi mi ka kobo ya yɛlimaŋli n nyɛli Naawuni n tiri o ni bɔri shɛm. O yɛn daa ma mi o ni ti a shɛli maa a saɣi bee a bi saɣi. O ni ti a shɛli maa a niŋ yɛda bee a bi niŋ yɛda. Ar-rida bil-qalil, niŋmi yɛda ni beli shɛli Naawuni ni ti a. Zomi Naawuni dabiɛm ma bihi Musulinima, wallahi afanima n Duuma Naawuni zaŋ mam zabiri ka bɛ nyɛla saŋmarisi ka binkpiɣima m-bala. Amaa a yi ti nya filim, nyam lahizibu. Lahibali shɛli ka bɛ yɛli ma yaa, kpa bela ka di niŋ ma yoli. Tamali ŋɔ m-mali nachimbi shɛba. Ka lala nachimba maa ni bɛ ti bɔri ni ya ŋɔ dam bɛ ʒiinimi n-yɛli yɛtɔɣa niŋ audio n-sani ti afa so. Bɛ yɛn nyɛla afa kurili n-sani ti o yɛli ni zaɣila yaɣili yaa ka zani mi yɛli ni bɛ yɛn kamina ti lira. Naawuni zuɣu bɛ ni yɛli ma li n-kɔŋ la gom. Kaman bɔ ka bɛ bɔra? Afanim zuɣu di yi tɔ taba anfaani bɔ yɛn nya ya ŋɔ? Afanim yi kpe tab ni anfaani bɔ ka yi yɛn nya? Ban di nya ban yɛn dolisiri ya maa ka yi bɔri tuɣiligu niŋdi bɛ sunsuuni. Tɔ ŋunkam zaa sa ŋɔ yi nya a tuba, nyin mali shili guli a yɛtɔɣ Naawuni soli. Fasatazkuruuna ma aqulu lakum. Ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ni balim yi ni teei di yɛla. Wa ufawwidu amri ila Allah. Man yɛri ya maa ka labisila yɛla zaa dalila Naawuni m-bi lihiri so shee ŋuna. Inna Allaha basirun bil ibad. Ŋun lee be dunia yaaŋgi zuɣu n-nyɛ ninsal be bimbo ka pa ni Naawuni yuun o mi. A bela Naawuni gulinsi ni m-be o nimbansi ni. A yɛli shɛli bi sɔɣi Naawuni. Nachimba tuma m-bala. Yi bi mi ni di yi ti zani ka afanim mali gadama tiŋgbani ni alibarika yirimi. Yi bi mi ni afanim yi ti miini mini tab kaman yi ni tuɣili tuɣili ba shɛm ŋɔ maa? Subhanallah! Ka alifaani zaɣ kara yɛn yi ka chɛn ya. Di chɛliya ka bɛ yi dimbɔŋɔ ni ka bɛ jɛlinsi ban tuɣilira. Wallahi guliya yi zilima. Afanim ŋuna Naawuni pun tibigi ba. Bɛ tibigimsim m-bala, ka lala yɛlli maa chɛ ka ninvuɣ chɔɣiŋgu kam ŋun pa shɛli, o yi ku yɛn yɛli yɛtɔɣa yoli ti afa o yɛrimi ka ku doya ni o suhudoo. O ku yɛn yɛli kam ti afa o yɛrimi yɛtɔɣ biɛɣu kam afanima, yɛl biɛɣu kam afanim zuɣu ni. Bɔ zuɣu? Afanim n-zaŋ bɛ maŋ leei baanjira takara, ka bɛ damdi baanjiriti pa bɛ zuɣu. Tɔbu zuɣu ti zom Naawuni dabiɛm. Palimi aaya maa ka ti chɛ lala ka lahi. Inna rabbaka sari'ul iqaab. Hey, yinim ban be yiriŋ, afa n-nya bee ka afa n-nya? Jaahili n-nya bee bɔ n-nya? A tuɣilirila afanim bee a bi tuɣiliri afanima? Inna Allaha sari'un. Inna rabbaka sari'ul iqaab. Ka naa baŋmi ni a Duuma Naawuni nyɛla ŋun gbaabu niŋ yomyom. Naawuni ya gbaaga, Naawuni ya gbaaga m mabia Musulimi din niŋ a yiŋ, a bi yɛn tɛhiri li luɣ shɛli polo. Sari'ul iqaab, o gbaabu niŋ yom pam. N Duuma Naawuni mi nyɛla Duuma so yumhil wala yuhmil, Naawuni naɣisiri saha amaa o ka fa waɣili. Inna Allaha yumhil wala yuhmil, Naawuni ya gbaaga o gbaabu niŋ yomyom pam ti yɛri ŋɔ yuuya ka nyin biɛhigu pun taɣi ka pali aaya maa wula. Wa innahu lagafurur rahim. Ŋun Naawuni ni o poya ni o nyɛla gaafara Duuma n-nyɛ o, liman taaba wa aaman, ŋun kam niŋ tuuba labina Naawuni o ni. Illa man taaba wa aamana wa amila amalan saaliha. Ŋun kam zaasa naɣila ŋun niŋ tuuba, tuuba maa nyaaŋa ka tum tuun viɛla. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ka bannim maa ŋuna tuumbe shɛŋa bɛ ni sarigi tumtumli, Naawuni o yaa n-lɛbigi li zaɣ viɛla ti ba yaha. Nambɔɣu Duuma, Nambɔɣu Duuma, Tɔrisuŋdima Naawuni nyɛla Nambɔɣu Duuma, Gaafara Duuma n-nyɛ o, ti bom taali chaŋ paŋ o sani, ti labina ti lahiya yɛtɔɣa puuni. Wula ka bɛ tariti lahiya nimdi? Domin a yuli zaamani maa, suhuyurilim n-chana. Musulinsi daadiini n-nyɛ ŋun pa lahiya ni a pum nimdi maa buta, kamani a yi kukɔrigi suuna piɛɣu ka pa nimdi maa buta shɛm la. Vaai yindi ŋɔ mali saranti nandaamba, ka vaai yindi ŋɔ maa m ma bi musulimi nti chɛuta pini, ka yindi maa mi kpalim a yiŋ dundɔŋ ni. Ka di kpalim a yiŋ dundɔŋ ni. A iyaali galisi, sarai tiɣila dundɔŋ ni ka naan yi sambani. Nyin chaŋ di kpalim dundɔŋ maa ni, di tab nimdi sambani ni. Ni niŋ lala. Chɛ ka di kpalim, chɛ ka di kpalim a yiŋ dundɔŋ ni maa, chɛ ka sokam paɣi Naawuni. Nyama, Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛlila Aisha saha shɛli Habashanim ni kana ti diɛmda, ka o zaŋ o yɛno ŋɔ m-pa Anabi kpunkpaŋ kpe ŋɔ ka bɛ yuundi li. Ka Anabi ti yɛli Aisha, o yɛn zaŋ li ta'allama al-yahudu al-Madina anna fi dinina fusha, o yɛn Yahudi Madina Yahudi ni baŋ ti ti gba daadini ŋɔ entertainment be di ni, nyaɣisim wumbu be di puuni. Di zuɣu Anabi Naawuni maŋmaŋ wuhi Alkur'aani puuni nimdi maa yi kɔri naagi a ni yɛn tari li shɛm. N diba Naawuni daa tim ninvuɣ shɛba ban suhi tim ba ŋun mi gbubi suhuri ka gbib o maŋa tim o. N diba Naawuni dab so beni o ʒi suhibu, ka Naawuni dab so mi beni ayi ŋun ŋuna o suhimi ka di mini o tooi suhi. Labbi walbudna ja'alnaha suratul Hajj maa ka ti gba zaŋ yɛtɔɣ shɛli pali. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khayr. Shɛma zuŋɔ dalima n daa pun yɛli li. Fazkuru ismallahi alayha sawaf. N daa pun yɛli di gba yɛlima. Fa iza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Di yi ti niŋ ka laakumnim maa bee niɣi maa yi n-kɔri ba naa maa ka bɛ lum dɔni bɛ puli lɔɣa zuɣu, n daa yɛli ya zuŋɔ dali la, a yi kɔrigi biŋkɔrigirili, zom a duma Naawuni chɛ ka o maai ni a pɔi ka a naan pili o shibu. Zomiya Naawuni n-labiri yɛla, chɛ ka o maai viɛnyɛliŋga ka a nya kaman vuhim maa lahi kani di tooi biɛrim dibayi. Bɛ ti doli lala naa zaa. Fakulu minha. N Duuma Naawuni ni lala nimdi maa ni yi ŋubbi shɛli di puuni. Naam. Wa at'imul qani. Naam. Wal mu'tar. Ban bi suhira, tim ya bɛ gba, dihi ya ba. Ban mi gba suhira, dihi ya ba. Ban maŋsi maŋli ni suhiri la, tim ya ba. Ban mi gbubi bɛ maŋ bɛ yinsi ka bi suhiri la, tim ya bɛ gba. Ka Naawuni lee yɛla din beni ni bɔri shɛli zaa m-bɔŋɔ maa, ka yɛli wula di nyaaŋa? Kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. N-ŋɔ maa kaman Naawuni baligi biŋkɔbiri maa tin ya, a yaa di nyɛ ni n naa tooi gbaai laakumi, a yaa di nyɛ ni n naa tooi gbaai nahikɔŋ n-sɔŋ kɔrigi. Nyin ŋuni, wallahi, laakumi ni tooi yaagi o noli ka ninsal zuɣu mun kpe o ni ka o viɛl o labi. Laakumi, zom o suhuyisili, amaa ti ni Naawuni ŋɔ maa zuɣu ka ti ni baligi ba zaŋ tin ya din yɛn chaɣ yi paɣiri Naawuni, ka yɛli wula di jaaga. Lan yanaala Allaha luhumuha Di kɔŋko. wala dima'uha. Ka bɔhim dima Naawuni bɔra. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Ti dima Naawuni ni ʒim maa yi n-kɔrigi ka ʒi shɛm zaasa kpaai bahi maa na ni di ku anfaani shɛli. Nim shɛli mi yin shi yihi maa, Naawuni o bi bɔri li, o bi ŋubiri nimdi, o bi dira. Walakin yanaluhu taqwa minkum, wuntia din be yi sani ka ŋun bɔra. Naawuni zobo shɛli yin zaŋ n-niŋ yi suhuri kasi ka pa la ya ŋɔ, din ka Naawuni ŋun bɔra. Naawuni zobo maa mi, wattaqwa haahuna, di mi bela suhu ŋɔ ni, din ka Naawuni yuunda. Amaa ka nimdi maa bɔɣu Naawuni yiri li. N Duuma Naawuni nam bɔɣu n-nyɛ li ka o yɛli ni zaa ni ku tooi nyɛ yim maa, dihi ya nandaamba. Hali ka Anabi ti yɛli hadiisi puuni ni lala chuɣu ŋɔ dali ti chɛ ka barimaasi ka bɛ di n-tiɣi ka mali ba sara ka bɛ lahi tooi mali bara dindali ka ti taɣi ba ka nyɛ bara malibu dindali. Ti lee kpɛla zaamani shɛli puuni hali a ti barimaŋ 1 billion Naawuni gafara wan yina. Tɔri zuɣu nimdi maa kpaŋ maa maŋa mabia musulimi a yɛn ti n Duuma Naawuni dabili kam nimdi chɛ ka di siɣi o. Vi n-nyɛ li ni a ŋmaai nimdi n-ti nira, wallahi ka a yuli di bi paai 1 cedi nimdi. Ti mo nimdi ka o paɣi Naawuni. Nyin di pa shɛli nyin dundɔŋ ni pun zahigirimi biɛɣu kam, amaa ŋumbɔŋɔ maa chuɣu dali maa n-nyɛ o gba suhupiɛlli. Ŋmaami li di kuli pɔra £2 ninvuɣ yino kam, ka di timsi timsa ka bɛ paɣi Naawuni. Paɣ so ka n daa ti tiri a ti nimdi yuuni la. N yiŋ dundɔŋ ni mi chuɣu dali kam naɣ muni n yɛn yi n-tari fɔŋ maa zaa. Naɣ muni ka di kɔhi kɔri n-ku tari o di pa zuɣu mini gbaŋ binshɛɣu bɛ kpalim lala ka di yɛ tari ka di ti paɣa maa nimdi nti tooi bela ka o lahi bala na nti di ashee bi kpahindi o ka o laɣisi nimdi maa lala halli bahigu maa ka bi tɔŋ o buhi o ŋɔ yɛn ni o kɔhirimi ŋ-ŋɔ yɛn deemi chaŋ ti kɔhi Naawuni zuɣu. O yɛn laɣisi laɣisi lala n-zaŋ chaŋ ti ti na kɔhi ni ka deei bela. Tɔ! Ninsalimi man yi ti naanyi nuu lahi kana, Al-hibatu ba'da al-qabdi la turad. Man nyin ti o, o ni niŋdi shɛm di bi lahi nyɛ nyini. Tɔ amaa lee kpaŋ maa maŋa ka a chɛ ka nimdi maa siɣ o. Pum nimdi maa buta, di yi nyɛla nimdi maa zaa ya kpalila dundɔŋ ni di ka taali, ka suhudoo beni. Nimdi maa zaa zaa yɛn malila sara di ka taali. Di ya ti ba kyauta an ku yɛn niŋ shɛm, amaa zom a Duuma Naawuni miri ka a chɛ ka yaɣa ata maa zaa sɔbi kɔŋ o dini. Ban suhira bɛ suhu nyin tim ba, ban bi suhiri ka ʒiya ka a mi ba, o balila wa iffa, gbibila o maŋ ʒiya, amaa nambɔɣu o ku tooi suhi vi chaɣ di paag o. Tɔ amaa din be zaa nyɛ ni ya yɛla shɛli ŋɔ, di pa shɛli mi yɛtɔɣa bahi ŋun bala ka so ti a ka a gba ti o. A pala layya ŋun ti amaana nyin di lahi ti o. A pala layya ka guli ni sokam bi ti ti nyin naa ka a daampaai din sɔŋ, tɔ a bi mali. Ŋun be tari ni o ya tariba zaa ŋun be yuŋ ka chɛ fɔŋ maa ni ka niriba tɛhi kaman wɔbi pa ka tin ti o na naa zaasa ka o laɣisi pahi o dinzuɣu, tɔ nyin ŋuna a yuli m-booni Biɛmlana. Biɛmlana mi bi kpɛri alijanna. Daŋ ba tibu, daŋ ba tibu, ka bɛ ʒe duɣuri zahigi, ka bɛ mali shili guli li, ka bɛ mali shili viɛnyɛliŋga, ka zo a Duuma Naawuni dabiɛm ma bɛ Musulimi ŋun kam ti a, di lahi ti o. A bi kpaŋ a maŋa ka a leei As-Sabbaak, ŋun daŋdi tibu, daŋ ba tibu. Naɣila a nyami kaman zaɣila ŋuna a ku tooi mi chɛuta. Din ŋuna di ka yɛtɔɣ shɛli, tɔ amaa ka yi taɣiri taba. Dimbɔŋɔ ŋuna di ka laara, subhanallah, hali ka di ti tooi paagi ka so bi tooi kpee n-lahiya nimdi, ka bɛ bɔri ni yuŋ maa bi yuuni maa bi ti zani, ni yuuli o ni daa tooi ni ŋɔ gba daa bi tooi yaha. Tambali ŋɔ yɛla m-bala ka adiini ŋɔ gili din gili shɛm maa. Tɔ di zuɣu n Duuma Naawuni daba lahiya tuun suŋ tuun suŋ m-bala, amaa ni piliga ni yɛla ayi shɛli la shee di ni niŋ tabata. Chɛ di ni niŋ tabata pɔi ka a yɛ palli ya maa ka a pa shiri ku niŋda, ka a pa shiri ku niŋda la hasanata bi ghayri iman, toonviɛlli kani imaani di dee kani. Kpaŋ a maŋa dabisili maa dali yaha m mabia musulimi ka a kpaŋ a maŋa ka a iyali zaa yina ni neen viɛla. Naawuni yi baligi ti hali di ku nyɛ zaɣ kura ka di viɛla n-niŋ tulaale. Sunna din lee be di puuni. Sunna din be di puuni di ŋmanila zuŋɔ dali maa n daa yɛli a yi niŋ nia ni a palila ya a bi ŋmahiri a nyinyahi. A mi tam ka ŋmahi di ka taali, a bi ŋmahiri a nyinyahi, a bi pindi a tooni kɔbiri, a bi yihiri kɔbiri kaman niŋgbuna ni, naɣila a ti pa n-naai pɔi. A yi doli so shɛli chaŋ Iidi ni, di lahi doli li kuli, naɣila di muɣimi. Dama ti daa mali ti deei ti ninkuri so ka o di ka alaafee, ka bɛ bɔh o ni a yi lee boli tahili ka bɛ puhi magaribi naagi, ka ŋun ŋɔ labi kpe ti niŋ naafila, ka ŋun ŋɔ labi kpe. Ŋun ni polo m-be jiŋli maa ni, ni polo yi kani sokam ni zani o zaashee. Di zuɣu di yi leegi ka polo yi kani, soli kani a ni ku doli shɛli, amaa sunna n-nyɛ li, a ni doli so shɛli chaŋ maa a yɛn kula ka a taɣi soli kuli. Anabi sunna n-daa bala. Ka di zuɣu mabihi Musulinima, layya maa ni ku nyɛ shɛli m-bala. Zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, ka so ti a ka a tooi maa, di be pam. Zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, ni a yɛn ti nir nimdi, ka ŋmaa li ka di ŋmanila bɛ fɔɔsami ti boli ni a suhupiɛlli kpari yaɣim paɣ zambalinsi maa. Wallahi mabihi, biɛn shɛli naɣ muna n-subhana ka a yuui li sokam ŋmaa ma. Sokam maa maa shɛha n-nyɛ n Duuma Naawuni daba maa bɛn bɔŋ adiini n-kpaŋ ni n-yu tab Naawuni zuɣu shɛm, ka sokam ŋmaari o yubu ŋubira. A bi lahi zaŋ kuli ni a ti duɣi so beni o ni tooi deei nimdi maa, ka bi mi o ni niŋ shɛm gba ka zahigu kpe di puuni. Tɔ di zuɣu Duuma Naawuni yi baligi ti a gba taali kani a ni tiri o nimdi maa, ka mi ni wahala m-mal o ka a sɔri li binshɛɣu n-zaŋ pahi o yaha. Shinkaafa kuriga n-nyɛ li, kawan kuriga n-nyɛ li, Naawuni ku baligi shɛli zaŋ ti a. Goli ŋɔ maa lahi nyɛla alibarika goli. Lala biɛɣu pia maa n-naari maa, Naawuni ni yɛli ni dunia dabisa zaa, Naawuni bi yu dabisa shɛli nti paai lala biɛɣu pia ŋɔ, wal-fajiri wa layaalin ashir maa, lala biɛɣu pia maa dini n-yaa naari maa, dini n-naari maa. Ti zom Naawuni dabiɛm, ka mali gbaai Naawuni, ka suhi Naawuni pam. Nyɛ m mi ŋun ya paai laya binkɔrigiri li, bɛ yuya ni a za nimaani n-nyɛ ka bɛ kɔrigi, di pa nyini ya kɔrigi. Bɛ yuya ni a za nimaani n-yuuni ba ka bɛ kɔrigi naai, ka a ŋmaligi. Di ka taali Anabi sunna n-lahi bala yaha. Tɔ di zuɣu m mabihi Musulinima, ti suhiri n Duuma Naawuni tiri ban kɔhiri binkɔbiri. Bɛ fabiliya pam bakɔi ŋɔ maa ni na kɔhi kpɛrisi n-kpe ba. Duuma Naawuni baligim daa maa ti Musulinima. Naawuni baligim daa maa ti Musulinima. Ti ni ʒiya ŋɔ n Duuma Naawuni daba pirigi li. Bɛ na bi mi bɛ ni yɛn gbaai shɛm, tɔ amaa di be Naawuni nuu ni. Naawuni yi bi taɣi a, di ka taali shɛli. Dama Naawuni mi yi lahi taɣi a, nyin paɣim Naawuni, pini n-nyɛ li, ka fuɣisi bini n-nyɛ li. Ɛhii, ti ni ʒiya ŋɔ zaa, shee a nya zuŋɔ dali, a yi be Saudiya m-be haji ni, ka a nya lahiʒib shɛli a ni yɛn nya. Ti ni ʒiya ŋɔ zaa, bɛ nimmɔhi yaɣiya. Adu'a, adu'a, Naawuni suhibu, Kur'aani karimbu, zikr. Subhanallah, zuŋɔ dabisili ŋɔ Arafa dali m-bala m mabi Musulinima. N Duuma Naawuni daba ban zaa tam Kaaba, Arafa zuɣu, bɛ yino kam yɛn yimina ka taali la ka o ni. Bɛ yɛn ʒiimina ka taali la ka o ni. Lala zuɣu ka Anabi yɛli ni, Alhajjul mabruuru laysa lahu jazaa'u illa aljanna. Illa aljanna. Alhajjul mabruuru huwa alhajjul maqbuulu walhajjul maqbuulu huwa alhajjul mabruur. Hajjun yusaawi birrun yusaawi dukhul aljanna. Haji laara yi ti saha ka di nyɛla alijanna, bɔ leela kɔɔsi paali. Ban tam Arafa zuɣu zaa, Naawuni maŋmaŋ ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ti ba m-bala zaa ŋɔ lahasam nyaaŋa. N yɛtɔɣa bahigu, Anabi sallallahu alaihi wasallam ku tamla lala. Lahasam nyaaŋa ka o tamya. Ban daa tamya Anabi Hijjatul Wadaa, bɛ daa nyɛla 144,000, ninvuɣ 244. 144,000 daa tam Arafa zuɣu, ka Anabi yɛli sɔhibe so ni o yɛlim ba ni sokam foma, ansiti n-naas, chaɣ niriba fo. Bɛ mi daa ku ʒimi ka wuntaŋ ti ku niŋ kaman yi be wuntaŋ ni nyee n-ti ni ka di kpɛmi la, ka di ku niŋ yim n-ku niŋ gbum yim ashee Naawuni maŋmaŋ shee maa na. Ashee Naawuni maŋmaŋ n-shee maa na, ka o yɛli sɔhibe maa ni o yɛli sokam ni bɛ foma, ka bɛ zaa lab ti fo yim. Ka ninvuɣ tuhi gbali maa zaa ka anabi yɛri yɛtɔɣa ka bɛ zaa wumda. Ka bɛ zaa wumda dindali maa. Mabihi Musulinima, n yɛn yɛla dabisili maa dali din yɛn niŋ m pɔ naɣ yuun dali naa n zuliɣiri chaŋ haji. Naawuni dahim ti haji din nyɛ kashi. Haji tiri maa Naawuni labisi m ba na ni alaafee. Naawuni chaɣ bɛ du Arafa mahili. N Duuma Naawuni labisi m ba na ni alaafee. Nyɛhim bɛ taya zaa. Ti mi gba ban be yiŋ ŋɔ maa a bi nya zuŋɔ ti ni lu Arafa. A yi bi lo zuŋɔ maa tɔri ŋuna. A bi niŋ Arafa ka tari, amaa bɔri a san tooi lo biɛɣuni, dama biɛɣuni nyɛ nyin daba awoi, di ka taali shɛli a san tooi lo, amaa Arafa maa din maŋmaŋa, domin din niŋ ka satellite ni binyahari yina zuɣu ni foonnima dii di kani maa naan ku mi ni hii, tɔ di zuɣu a yi ka a di kuli yɛn kaanda ka lɔra. Tɔ nyin mi ŋun bi chaŋ haʒii n-daa yɛla zuŋɔ dali la, a naa lom noli. Noli maa yɛn chɛla yuma ayi taali, Siyaamu yawmi Arafa tukaffiru dhunuba sanatayn, sana maadiya wa sana muqbila. Yuma ayi taali ka di nyɛhira. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni deemi ti suhigu. Dama Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni deemi ti suhigu. Zuŋɔ dabisili ŋɔ yaa n-di n kuli moonimi chani neeri neeri ti di mini ya zaa. A nya zuŋɔ bia ŋme ti nya goli ni bakɔi yini, bakɔi dibanu m-bala. Chira ayi mi ka ti daa yo. Chira ayi, tɔ di zuɣu di guui bakɔi dibata. Di zuɣu Naawuni yiko puuni zuŋɔ dali, bɛn guula bakɔi dibayi ti ni pili sɔŋsim bɔbu. M bɔrimi ni yi mali shili lɛhiya maa mini biɛri maa zaŋ chaŋ di saha zaa sa. Ti danda ti piɛri maa chuɣu bilahi beni. Tɔ di zuɣu zuŋɔ dali, insha Allah, ti ni pili di sɔŋsim bɔbu n-nya ti ni lahi laɣisi nya chira ala ka ti lee nya n-lahi yo yaha. Naawuni zom ti nambɔɣu. Ban tabira, Naawuni tabimi bɛ yɛla. Dama Naawuni ban na yɛn ti ti biŋkɔbiri, Naawuni baligim ti ba. Ban yɛn ti ti niɣi piɛri, Naawuni baligim ti ba. Ban yɛn nya ka ti nya Duuma Naawuni tim ba. Duuma Naawuni di chaɣ nandaamba fabili. Gbala ni tuma mi gba molo bahigu m-bɔŋɔ. Naawuni yiko puuni kukoo maa daa ŋmanila diɛma n-tɛha bɛ ni gindi mɛri gbala ti na bi nya di tatibo. Din kul niŋ yomyom dabisi yini ni pirigili, a na chaŋ ti nya li. Dabisi yini ni pirigili, a ku baŋ ni kukoonim mali suhupiɛlli ni tuma maa. Alhaji Kisko n-lee yɛli ma shikuru bihi ata lahiʒibu. Ka ti yɛn suhi a dɔɣa ti ba. Bɛ yɛlimi ni bɛ bɔrimi ni bɛ bɔŋɔ ni bɛ nyari o la TV ni, ka paai wana gbala maa ni. Ashee bɛ ni tiri ba liɣiri ka bɛ chaŋ shikuru maa, bindirimi ka tɔhiri sɔŋda nti zaŋda simiti baaji dibanuu bibihi zaŋ kana ti ti o gbala maa ni. Naawuni yom ba sam viɛlli. Naawuni zuom ba. Naawuni zuom ba. Naawuni sa chɛ ka bɛ mali zaashee. Naawuni zaŋm adiini yurilim niŋ bɛ suhuri ni. Ba na yuuma bɛ fahima. Di zuɣu pumpɔŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ yɛli timsa dibayi. Yɛli timsa dibayi, M pun bi sɔɣi alahiʒi Kisko yili, amaa n lee bi lahi yɛli li pɔi. Wallahi, daba ata anahi m-bɔŋɔ ka o kooli ma. Bihigu ka mɔɣu yi gbala ni. Bɛ ni ŋme kukoo maa naai, pumpɔŋɔ di yɛn chaŋla fitiŋ. Amaa bihigu kani, bulɔku kani, simiti kani. Ka bɔhi ma, Tuma maa bɛ ni tum biɛɣu ni, amaa binshɛɣu kani, mi jɛlibu kana ti ʒiya, wula ka n yɛn niŋ? Maya a mali liɣiri ni n yi mali tɔbɔmda. Zaŋmi a yi ba liɣiri nyɛ bala ka a paŋ dam simiti ni taŋkpaɣu. Naawuni daba ni yoli ti a. Bɛ yoli ti a, o mi daa chɛ daya. Tɔ di zuɣu ti ni ʒiya ŋɔ mɔɣu bihigu ka gbala maa ni. Di zuɣu di chɛmi ka n teei yi ni yɛli ni alahiʒi Fatawu chaŋ haʒi, di niŋ ma la nambɔɣu. O bi beni, di naan ku niŋ lala. To amaa Alhaji Fatawu gba mastanima ban gari o beni ban tum li. Ban tum li Naawuni yiko puuni. Balle dabisi ŋɔ maa puuni, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, Subhanallah, Arafa dabisili dali, ka daadam tum tuun viɛlli, ka daadam tooi taŋkpaɣu chaŋ gbala ni, ka daadam ti simiti, Subhanallah, Shee Chiyaama. Di suŋ simiti ka di bɔra ni mɔɣu bihigu yɛla ayi maa, chɛli ka di chaŋ zujuŋ nimaani ka di laɣim na ŋ-ŋmari li ka naan vaai chaŋ din yɛn chaŋ luɣ shɛli polo. Binyahari maa ni kani maa zuɣu, di naan pili biɛɣuni tuma nɛma mi kani. Di zuɣu ti bɔri mɔɣu bihigu nimaani, ti mi ni laya maa ni kamaana n Duuma Naawuni daba tiŋgbani maa duɣiya. Tɔ amaa Naawuni daba bi yɛn vuui ka tumdi n Duuma Naawuni tuma lala hali ka tiŋgbani maa ti lahi kani. Hali ka ti lahi kani. Kamani aaya maa ni yɛli shɛm maa, alahizichi so ni yɛn vuumi ka shɛba deei ba, ka shɛba deegi, ka shɛba gba ti vuugi, ka shɛba deei. Lala ka di yɛn deeri taba n-ku tum lala hali ka ti zaa ti kpe gbala puuni. Naawuni tim ti bahindi suŋ di zuɣu mabihi Musulinima. Alahichi mɛjira ni boli o namba maa nyɛ ŋun ka yiko di yɛn tooi tooi chaŋ hali ka Naawuni baligi ti a sani ni mobile money maa ni. Ka di laɣisi zaŋ chaŋ zuŋɔ dali ka ti nya nya ala ka ti yɛn nya ka tuma maa tum viɛnyɛliŋga kaman biɛɣuni ŋɔ tuma nɛma kani. Asibiri ni alahiri mi ka bɛ ŋmari li ni nimmɔhi. Asibiri ni alahiri wa yin kana mini biɛɣuni mini dali ŋɔ yin vuhi ba mini biɛɣuni shɛba ni puhi ban doli Saudiyanima bɛn puhi biɛɣuni dali ka ti mi gba puhi. Tɔ di zuɣu din ku beni nyɛla n tɛha tuma ŋɔ ŋuna di chaŋ nɛma maa chaŋ saha shɛli kam zaasa bɛn tooi tum li. Naawuni deemi ti suhigu. Naawuni zom ti nambɔɣu. Nduba Naawuni malimi ti bukaata. Nduba Naawuni dihimi nandaamba. Nandaamba nyɛla nyin Naawuni iyaali. Nduba Naawuni ti suhira. Nduba Naawuni ti suhiri dihim ba. Ti gba nyɛla nandaamba bebu puuni. Naawuni dihim ti. Ti banim chaŋ Kiyama. Nduba Naawuni chɛli bɛ taya. Ti manim shɛba na be bɛ nyɛvuya ni. Nduba Naawuni tim ba alaafee. Ti ma paɣ kpamba bɛ shɛba ka alaafee. Nduba Naawuni tim ba alaafee. Suhiri a dɔɣa tiri m ma kpɛma a ʒe Adiisa o ka alaafee. Naawuni tim o alaafee. Duuma Naawuni tim o alaafee, Naawuni tim o alaafee, Naawuni tim o alaafee. Ti suhiri n Duuma Naawuni, Naawuni chaŋ ti mini ba zaa beli tab chaŋ katiŋa, Haji tiri maa zaa. Naawuni labisi m bana ni alaafee, Duuma Naawuni shee m bana ni alaafee, Haji din kuli naari m maa Naawuni yiko puuni. Dabisi bihi ŋɔ di naai m maa, Naawuni chaŋ ti mini ba lahi nya tab ni alkhairi ni suhupiɛlli, ka che ka ban na bi tooi chaŋ maa yuun dali la ka ti mini ba labi. Savelugunim ŋɔ ŋuna, Naawuni ku chaɣ bi chanila pari. Eh, Savelugunim ban bɔrila pari, Naawuni ku chaɣ bi chani pari, ka ti ni chani ti niŋdi ti Haji. Abacha yɛn ni ŋun bɔri ni o niŋla pari, o chaŋla pari n bu nu pɔi. Nyini n-yɛli, Ehe, ti ni ŋuna ti ni ni chaŋ ti haji, Naawuni deemi ti suhigu, Naawuni zom ti na m-bɔɣu, dama Naawuni mali ti bukaata. Afa Hassan kpɛna ni o ti kaati ŋuni n-ʒiya ŋɔ. Naawuni tim o alaafee. O ŋmanila o ni chaŋ Saudi maa, o ni di kɔdu viɛla mini di. So yɛn nyɛ paɣaba yuun polish. O yɛn karila aya dibayi. Wumi kpɛna ni so yɛlimi ni o yɛlila so ni ŋun bi lahi suhi Naawuni gba ni o kuna. Mɛ a ka taali, a ni kuna. Di zuɣu ti ni ku karimi aya dibayi ka di Afasa chɛ o ʒini gba kari aya dibayi ka alahichi Kisko niŋ ka ka bi baŋ ni a kuna. Naawuni tim ti mini o zaa alaafee. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Chɛ a bi baŋ ni kum buŋ ka a yina. Malima. Yinima a fulo. Naam, alhamdulillah, Afa Hassan nyɛla ŋun gom kuna, o nyɛla ti puuni yino ka o daa na n chaŋ karim, o na bi naai tɛhiya, ban daa tɛhi ni o bɛn kuna shee o ti deei dɔktuuru yili, amaa o nyɛla ŋun kuna, o ko yɛn soola deei luŋ maa. Ka ti baŋ ni o shiri kuna naan tim ti zuɣusuŋ. Naam. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواهها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نزقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.